Pan agorodd y brifysgol ei drysau I fyfyrwyr yn 1872, athro mewn mathemateg oedd un o'r ddau athro cyntaf i'w penodi, ac mae'r pwnc yn cael ei ddysgu yn Aberystwyth byth ers hynny. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Mae'n hadran yn ddigon bach i ni allu dangos diddordeb personol yn ei myfyrwyr. Credwn fod ymchwilwyr gweithgar yn gwneud addysgwyr brwd. Mae'n cyrsiau mathemateg wedi hachredu gan y sefydliad mathemateg a'i chymwysiadau. Mae'n cwricwlwm yn cynnig cyrsiau anrhydedd gyfyng i'r myfyrwyr gydag adrannau eraill yn y brifysgol, ac mae cyfle I arbenigo mewn meysydd fel ffiseg fathemategol neu wyddor data. Ceid addysgu gan ddarlithwyr sydd wedi gwirioni ar fathemateg, ac sydd yma I helpu ac I wireddu y potensial yn llawn. Mae pob un o'n cynlluniau gradd yn rhagdybio dy fod yn gallu dod I ben â chalculws ac algebra. Ond nid ydynt yn rhagdybio bod gennynt wybodaeth benodol am ystadegaeth na mathemateg ymwysol. Mae'r modiwla'r flwyddyn gyntaf yn gyflwyno'n raddol I fathemateg ar lefel prifysgol. Dwi'n hapus iawn I wybod bod y sgiliau allweddol dwi wedi datblygu yn ystod y 2 mlynedd diwethaf yn mynd I fy nghefnogi mewn unrhyw maes. Mae'r gradd mathemateg wedi rhoi'r siawns gorau fi ar gyfer y dyfodol. Dwi mor gyffroes I ddechrau fy swydd newydd gyda fy nradd mewn mathemateg. Diolch Aber.